Hey, ¿qué pasa, gente? Bienvenidos a un nuevo tutorial. Oye, estoy aquí con la grabación de pantalla. No sé si se vaya a escuchar o no, pero bueno. Hoy les voy a enseñar a cómo quitar los efectos de reverberación que tiene el sistema de audio de Dell, que por cierto es demasiado bueno, tipo, me encanta cómo suena, la calidad de los altavoces y de las cosas que tiene Dell porque tienen incorporado Waves. Ahorita se escucha normal, como si nada. O sea, los parlantes de la computadora se escuchan normal, pero el problema viene am, cuando me pongo audífonos. Por ejemplo, estos Monster que tengo acá a mi lado izquierdo, casi a mi lado izquierdo de la computadora. Entonces, am, cuando me pongo estos audífonos, se escucha una reverberación así toda genial, toda buena, que sí me gusta, pero la verdad es que cuando estoy usando el lector de pantalla NVDA es demasiado molesto, de verdad muy molesto. Pero bueno, hoy voy a enseñarles cómo se quita eso. Voy a estar utilizando la aplicación que viene preinstalada en los sistemas de Dell, que se llama Dell Audio. Esta la van a poder encontrar si tienen una computadora Dell que tenga el sistema de audio de Waves y todo esto, el Max Audio. Am, Dios mío, ya me estoy haciendo más inglés que mexicano, güey. Bueno, ahora sí, voy a conectar mis audífonos primero para que escuchen más o menos cómo se va a escuchar esta onda. Tipo, de verdad se escucha muy genial, pero también se escucha muy raro. Y por eso es que estuve como loco tratando de instalar este driver de Dell. Al final ya lo pude instalar. Ahora voy a conectar. Y bueno, ahí está. Voy a darle a aceptar y vean esto. Oh my god, se escucha brutal. Bueno, esperen. Ahora sí, escuchen nomás. No, hombre, qué calidad. Qué genial se escucha. Pero a mí me molesta, por ejemplo, cuando estoy escuchando música o cuando estoy produciendo, qué sé yo, algunos beats. Entonces, vamos a quitarlo. Primero lo que vamos a hacer es ir al menú inicio. Estoy utilizando Windows 11, por lo que pues ya cambió esta onda. Voy a hacer esto rápido para que no me tome tiempo, que de por sí ya me está tomando tiempo. Y voy a buscar la aplicación de Del Audio. La voy a abrir. Va a tardar. Eso sí les digo que voy a tener que utilizar revisor de objetos y toda esta onda porque la aplicación no es accesible. Es en un 100% accesible. Bueno, es un 40% accesible más o menos. No es que sea la mejor accesibilidad del mundo. Por lo cual, si alguien de Dell está viendo este video, por favor que corrige eso porque de verdad es molesto tratar de tener que utilizar cursor de objetos y toda esta onda. Bueno, lo primero que nos aparece aquí, voy a usar primero el pad. Lo primero que nos aparece aquí es un botón sin etiquetar y unas pestañas. Básicamente la primera de estas es el principal, que es básicamente todo lo que tiene la app y esto. Luego tenemos el altavoz y audífono y el micrófono. Que por cierto, el micrófono también tiene unos buenos presets que yo no he probado, pero la verdad son buenísimos.
esta cosa que viene preinstalada en las computadoras de él es demasiado brutal, por eso su audio me encanta. Y por eso también escuchan de buena calidad a veces los videos, porque el micrófono y el sistema de reducción de ruido, o básicamente el sistema que utiliza Dell que viene preinstalado en estas computadoras es brutal, de verdad. Se los recomiendo al 100% si llegan a tener una computadora Dell. Fíjense que tengan el sistema Max Audio de Waves porque es una chulada, de verdad chulada, me encanta cómo suena. Entonces vamos a ir a la pestaña de altavoces. Yo me estoy moviendo con flechas por esta aplicación usando el off-pad. Vamos a darle espacio aquí, como sea, de todas formas es... Altavoz barra auricular, lista de pestañas. Altavoz barra auricular, diálogo, lista de pestañas, diálogo, lista de pestañas, altavoz barra auricular, pestaña seleccionado. Bueno, aquí pues básicamente ya ven que no nos lee nada, pero si seguimos... Micrófono, pestaña, avanzadas, OBS 27.1, avanzadas, pestaña. Vean, aquí ya no lee nada. Tengo que usar el revisor de objetos porque no lee nada, la verdad. Entonces vamos a ir al revisor de objetos que sinceramente no sé cómo se utiliza, así que perdónenme. Lista de pestañas. De audio, diálogo. Ahí está. De audio. Ok. Revisión de pantalla, Max diálogo. Ahí está el diálogo de Max. Max Audio. Punto. Formato predeterminado. Formato predeterminado. Y déjenme ir. Max diálogo. Max stereo. Max space. Bueno, aquí están todos los presets. Max NR. Está el Max NR. Max Exciter. Max volumen. Max Volume. Max Leveler. Y el normal. Aquí básicamente lo que nosotros tenemos que hacer es buscar el efecto que se llama... Ay, espérense. Normal. Max leveler, max volumen, max stereo, max diálogo, punto. Max diálogo, max stereo, max space. Tenemos que buscar el efecto que se llama Max Space. Me estoy moviendo con el teclado, el 6 del teclado numérico y el 7 para ir a las anteriores cosas. El caso es que lo siento, de verdad, soy un desastre con el cursor de objetos. No lo he utilizado nunca en mi vida más que para quitar esto. El caso es que vamos a tener que dar enter aquí en Max Space. Y ya se quitó el efecto. Como pueden escuchar, si es que escuchan, suena normal como si nada. Vean esto. Y aquí pues podemos probar varios presets que tiene el sistema de audio de Waves. Por ejemplo, podemos probar el Max Stereo, que básicamente es la para que suene normal. Tenemos el Max NR. Luego tenemos el Max Exciter. Luego tenemos el Max Volume. Estos son ecualizadores, más que nada presets de ecualización. Entonces no creo que lo vayan a notar mucho. Pero pues como yo lo quiero dejar en normal. También tenemos el Noise Rider. Pero digamos que ya lo tenemos. Ya básicamente desactivando el normal ya está. Ya todo va a sonarles increíble. No se va a notar ahorita si les haría prueba en vivo, aunque voy a hacerles prueba en vivo, la neta, para que vean cómo es que suena esto. Cerramos ya la aplicación de Max Audio. Y pues ya básicamente lo único que quedaría sería que ustedes lo probaran. La verdad,
Como les digo, esto tiene una muy buena Cargas. calidad. De verdad que amo esto, amo cómo suena. Uf. Descargas panel. Lista de eventos. Pero bueno, Realtek Independent Audio. ¿dónde está? ¿Dónde está? Al ¿Dónde principio de esta está? semana, ¿Dónde álbumes. está Chasing Ghosted SA Dreams? Media. On me. SA Media. Olvídenlo, no, no tengo la canción que iba a mostrarles para hacer pruebas, pero puedo asegurarles 7.1. que después de que le quiten ese efecto de Mezclador de audio. em, Silenciar audio del Max Space, básicamente te hace sentir como si estuvieras en el espacio. La neta sí lo logra. Una vez jugué una partida de Devlot Rain y fue brutal cómo se sentían los pasos de los enemigos. De verdad que era genial. Pero bueno, espero que me hayan entendido. Si no me entendieron, pues comenten algo. Trataré de explicarme lo mejor posible en comentarios porque esto básicamente lo hice como yo pude y como yo encontré. Básicamente busqué la pestaña de altavoces, luego usé el revisor de objetos. Bueno, sí, usé los cursores de revisión para que no me de NVDA, para que no me digan, no sabes cuál es la revisión de tal y tal y tal. Pues no sé, porque no sé utilizar esa cosa, pero me gusta. Em, y luego busqué los efectos de audio. Busqué el efecto Max Space. Le di Insert más Enter o NVDA más Enter sobre él. Y pues ya básicamente se desactivó. Entonces, nada, espero que les haya gustado este tutorial. Ya si quieren puedo hacer otro video sobre cómo instalar el driver. Pero la verdad creo que eso no tiene mucha ciencia. A mí me costó demasiado encontrarlo porque tenía uno que no era compatible con Windows 11, pero ahora lo tengo y es como que, yay, por fin puedo disfrutar canciones de Revolver Health a todo volumen con la mayor calidad y definición de sonido posible. Y también puedo fanboyar canciones de Drinks on Me. Y bueno, ya. Deslizador de volumen. em, Ajustes botón. Me despido. Modo estudio. Así. Iniciar cámara virtual. Detener grabación. Hasta la próxima. Y por cierto, no se vayan a perder mi reacción. Al igual que lo hice con Revolver Hell, voy a hacer una reacción del Extended Play The Total de Drinks on Me. La verdad espero mucho de ese Extended Play y espero que no me decepcione. Que por cierto, el fanboyeo en Twitter va a estar intenso. Para los que me siguen en mi Twitter personal sabrán de qué hablo con el fanboyeo. Qué buen apodo se inventaron, ahí en el grupo de Revolver Health de que yo no fangirleaba y fanboyaba. Sí, yo fanboyeo. Y estoy más que nunca en mi modo fanboy. Pero ahora sí, debí haber terminado este video desde hace mucho tiempo. Como siempre digo en todos mis videos, goodbye and see you soon.